þú veist, náttúruvín eru frábæri, þau bara, það er ekki til. Það er ekki til. Náttúruvín er ekki, it's not a thing, þetta er ekki þeng sem er til og við þurfum bara, það þætti gott ef fólk myndi hægt að segja náttúruvín, því náttúruvín er ekki til. Ok. Náttúruvín er ekki til. Hver er munurinn á af hverju heitir þetta náttúruvín? Það heitir ekki náttúruvín. En hvaðan kemur það? Þetta kemur, það eru nokkra sögur að segja frá því og það er yfirleitt máli með vín og vínheiminn. Það er alltaf ykkur tvennar sögur, stundum 4 sögur og sannleikurinn er einhvers staðar á milli. En þú veist, sagan náttúruvínin í svona grófum máli á að vera sú að í Beaujolais í Frakklandi sem er hér rétt fyrir Burgundi og gengur hann fyrir norðan Lyon, þannig ekki þetta ykkur á korti. Þar átti að hafa verið sem sagt vínbóndi, vínframleiðandi sem var hann svolítið þreyttur á því að á fjöldaframleiðslu og verið búið að makkanæsa svo mikið víngerð og svona að hann hætti bara alveg og bara einhvern veginn uppástlega náttúrulegur og hann hefði tekið til sér ykkur 4 lærisveina og þessi lærisveinar fóru svo og implementuðu sinni vittir þau fengur frá svo gamla manni og þeir fóru búið til náttúruvín. Önnur sagan er svo að það hafi verið vínframleiðendur í Beaujolais sem að sáu fram á það að þeir ætti ekki efni á öllum efnum, skordýra efnum sem við voru nota á vínegrunar 1 árið og þau hækkuðu svo mikið í verði í Frakklandi en þau dóu ekki ráðlausir en þetta var svona, þú veist, þau gátu ekki að þau gert og þurftu eitthvað spenning þannig að þeir bara ákvaða að búa til vín á þess að bæta henni á þess að bæta nokkur sköpuðum hlut í og áttu ekki efna því að hanna með það þannig að þeir eru krakkan sem að tekna á myndir klippuðu það niður og límdu á flöskur og sendu það til París sem endaði svo í Köpen og núna eru við öll í vandamál. Okay. Þannig að þetta eru tvennar sögur og þú er sannleikur einhverjum á milli. Okay. En nú er ég það vitlaus og ég tel mig alltaf sjá mun, sko, mér finnst náttúruvín, hérna gæsalappa alltaf vera svona glærari aðeins að sjá, ekki svona dökkrauð. Já, sko. Og svona aðeins öðruvísi áferða. Sko, ástæðan því ég segja náttúruvín er ekki til, ef það er engar reglugerðir sem að segja til hverju þú ert að fylgja til að kalla vínið náttúruvín. Þú veist, ég geti verið með vínegrur og búið til vín og kalla náttúruvín, en ég kalla náttúruvín vegna þess að ég nota bara náttúrulegt ger sem er utan á berjanum og þá get ég kallað náttúruvín, samt bæti ég get sett antifrís ofan í, skilurðu, ég get samt kallað náttúruvín því að náttúrulegt ger, en svo er þú með vínegrur við hliðina á mér og þú ert að fylgja stjörnunum og þú ert búin að grafa horn af hrút, eitthvað stóra vínegrunni til þess að tala við Bakkus og Guðina og þú ert búin að nota bara asna og lömb til þess að fertilesa vínegrunna og fylgir öllu vesuninu í kringum biodynamíska og lífræna vínræktun og þú gæti þitt náttúruvín, en ég líka. Sko, það er gallinn. Þess vegna á ég erfitt með þegar fólk talar ég drekk ekki náttúruvín, nei. Þú drekkur ekki funky vín. Já. Eða ég fæ minni hausverk af náttúruvínum, nei. Ég fæ minni hausverk af vínum sem er búið að taka út allt sem við svona innan gæslappa þurfum ekki. Þú veist, það er ekki, sulfíti gefur ekki hausverk, áfengi gefur hausverk. En hins vegar er alveg hellingur til af vínum sem að fólk er að framleiða í ótrúlega miklu magni og maður keyrir í gegnum, þú veist, sveitirnar í Ítalíu og maður sér bara hektarna af fullt af einhverjum vínegrum hér og þar og maður er bara, hvað er að frétta? Það er ekki séns að þess að geta framleiða svona mikið af víni. Og leið að drekka vín þar sem að markmið er að framleiða konsistent vöru ár eftir ár, þá ertu komin í vandræði. Út af því að vín þetta er lifandi og það á sér fullan líftíma. Öll vín, misst langan, en öll vín. Og þau byrja sem lítil börn sem eru með allt of háa sýrur og taka alltaf mikið pláss og eru frekar óþolandi, sem vera sér úlingar sem eru með stæla og tanninið er fara að minnka eins og sýrun aðeins farin að minnka en það er samt einhver svona ekki, þau eru ekki alveg tilbúin, þessu úlingar. Svo ertu komin á bara 37 ára eða eitthvað, topp aldrei. Bara aldrei verið betri, bara með fjárhagslega öryggi og sjálfstraustur og allt inn fyrir að hlaupa og bara málið bara geggja þá er vínið, þú veist, með þér. Og svo kláraru líftíman og þá fer það hægt og að fara niður, þú veist. Þetta svara svo mörgu spurningu samt, sko, þessi líking. Ég hef oft hugsað svona bara, þú veist, hvað er munurinn á þessu vínum? Þú veist, ég drekk vín, finnst það gott, en ég veit ekkert meira en það, en mér finnst það gott. En þarna strax komnar svona smá útskýringar, þetta
ég tengi alveg við þetta svona súra fúla barn sem leiðilegt vín, sko. Já, og það eina sem að lítil börn þurfa líka sem eru súr og erfið, þau þurfa oft bara að fá pláss. Já. Og þessi súru vín sem við erum að opna vung, þú líka að fá pláss, við þurfum bara að umhella þeim. Skella þeim í karöflu eða vaskkonuna eða eitthvað, bara þau þurfa aðeins bara pláss til þess að vera til. Opna hana bara og setja hana á borðið og... Nei! Sko, ef þú opna vínflösku og setur hana á borðið, þá vínið í miðjun ekkert að anda. En fyrsti svopinn, hann fær súrefni. Virkar ekki alveg svoleiðis. En ég skil samt hvað átt við. En ef þú ætti að veitingast að þjóðin gerir þetta, þá getur þú... Nei, kallið mig. Hérna. Tekur þú karöflu með að heiman? Ég veistu það, ég held ég ætti að fara að hanna svona meðfæranlega karöflu sem svona setur saman og setur í veski. Ég geti alveg, það geti verið my way to fame. Nei, ég elska bíódynamísk vín og lífræn vín og það eru bara mikið sem að steður það að, þú veist, ef að vínframleiðandi að framleiða lífræn vín þá eru vínin vænlegri til árangurs á markaðnum í dag. Og það ótrúlega góð þróun en náttúruvín, það ekki náttúruvín sama sem vont, en náttúruvín sama sem svona gruggug, glær, síruhás, skrítinvín, þú veist, þau vilja kalla sig það og það eru alveg, Bandaríkin eru búin að búa til reglugerðir þetta, Frakkland bjó til reglugerð 2020 sem að fáir fylgja, to be honest, Vakka á hér að Austurríki með einhverjar reglugerðir utan það að kalla eitthvað náttúruvín, en að öll þessi hér eiga saman að þau kalla þetta ekki náttúruvín. Kallaði þetta eitthvað annað, þú veist. En já, allavega. Þú minnist á hana gruggugt vín. Ég, allavega þegar maður var í vínfræðina árið, þá var allavega að tala að þetta grugghreinsa vínin. Það ekki allstaðar þannig að það sé grugghreinsa? Við getum sagt það að þessi sommelierfræði, þau eru að reyna að halda í við það sem að gerast í, þú veist, vínbransinn með þessari innkomu náttúruvína, kallum þau bara það áfram hann þurft að bregða svolítið hratt við en hefur brugðist með hægt við þessi vínheimur eins og til dæmis það er engar reglugerðir frá Evrópusambandinu sem að segja til hvað það sem náttúruvín eru til dæmis bara það ekki fyrir 2020 sem var bara Frakkland af öllum löndum, það eru öll Evrópa eftir þú veist, þeim ekki búin að þessu þannig að þegar kemur því að þessu umhella gruggin úr víninu fólk mjög tvístíðandi hvort það að gera, samkvæmt framreiðslu náminu sem maður lærir í MK sem við náttúrulega voru í matreiðslu af vísu, ég var í framreiðslu, það er svo sem annar mál þá maður umhella gruggin úr víninu en náttúrulega samleiðendur vilja það ekki því þetta hluta víninu þannig að þetta eiginlega bara smekksadrei viltu að þessi umhelt frá þú missir örugglega helling af víninu og þetta eru allt saman ógeðslega ung vín þannig að þú veist, hver svo beskiptir í máli já, vínmaður já, þetta mikil fræði ég mér svo þrá ekki að læra meira já ég var að koma, eins og þið veit ég var að koma prófi og ég strax búin að skrá mig í næsta nám og hvað bara vegurinn endalaus þetta ekki hægt að komast að endastöða sem þú veist bara allt vín út af því að það alltaf að breytast og við búum á gullöld vínana bara við erum svo ekkert eðlilega heppin það bara við erum búin að ná bara svo ótrúlega við erum búin að læra svo miklu betur á þessa vöru, hvernig við meðöldum hana hvernig við meðöldum vínviðin heldur en bara fyrir 20 árum þetta er alveg geggjað að vera í þessum vínheimi í dag Já, ég er búin að sjá það eins og TikTok og þar hefur verið að sína frá því þegar þú verið að fara út á skoða bara vínegrur Já, og ég álega helling eftir sem ég átti að posta frá því fyrra þegar ég fór til Rioja og fór til Sevilla fór á heimsótti því ég er mjög spænsk í mér ég er alveg með mjög augljósa ég halla mikið til Spánar þetta sem ég geri matagerð og vínframleiðslu og bara menningu og öllu bara, ég kreifa, ég var að segja vinkurum minna ég kreifa það að sitja á einhverjum svona ódýrum plastgarðstól á einhverju torgi á einhverju skrítil veitingastaf baku mig og ég reiki ekki en mér langar til að vera með sígaret í hendinni bara til að hafa hana í hendinni og drekkur vinglasi sem allt og lítið og það er búið að fylla alveg að brúnni og patatas bravas á borðinu og ég ætla bara að lifa minn besta lífi við bara
hjálpa mig hvað mér langar mikið í þessa stemmingu. Ég held að þetta sé samt smá fallegri draumur heldur en veruleiki, sko. Algjörlega. Þetta skammdegið að tala, sko, ég áttum á því. En það bara eitthvað við að mér langar til að sitja nákvæmlega sem ég sit núna með sígarettuna og svona öðru hvoru svona halla mig við borðið og bara og svo setja sígarettuna aftur hundar bara við hliðan haustum. Þetta ég reykja ekki og ég ætla ekki að byrja að reykja. Mér langar bara í síkói hér, sko. En Töffara bliss. þetta smá töffara bliss, ángríns. En já, ég sett fóran í fyrra og heimsótti 3 hús í Rioja og það var geðveikt. Fór til Rota, ég fór til Beronia og Gómez Cruzado og sko, þetta eru framleiðendur sem að gera ótrúlega misbæta hluti. Rota kemur þetta inn til Rioja seint 1980 87 minni mig og þau byrja bara strax á því að framleiða vín eftir svona burgundi hætti, það sem er framleiða vín eftir vínegrum. Okay. En ekki, þegar Spánn var alltaf framleitt vín og mælt gæði vína á því hversu lengi öldrunarferlið átt sér stað. Gran Reserva 5 ár í öldrunarferli. Það er besta vínið, Gran Reserva, þú veist. Og það er búið innleiðan á Gran Reserva inn á líka hvítt og rósavín og freyðivín. Þannig að koma inn til sko í mekka öldrunarferlis, þú veist, bara það, hér er sem að bjó til öldrunarferlin og reglugerðinni kringu það og koma þangað inn og ekki spila til þeim leikreglum er alveg frekar töffaralegt. Og ekki bara það að þau fóru að framleiða vín til vínegrum, heldur fóru líka að framleiða vín sko, með allt öðruvísi þess að þau fóru að brugga fermenta vínin í stórum eikartöngum frekar en í steinlega stíl eða í steipu. Líka bara það er galin pæling, þú veist. Það er töffaraskapur. Það er frekar töffaraskapur, svona frekar töff sko og við fórum hana fyrsta daginn og þetta er alltaf selávínið er Rota, ef þið veitir hvað ég er að tala um þar. Ég er algjör bavíani þegar kemur þessi. Mér finnst þetta bara gott á bragði. En hefur drukkið selá? Ég veit það ekki. Nei, ok, en allan að heitir eftir selá fyrir norðan. Ég veit í selá. Það er þetta íslenskt vín? Nei, þetta er að hann nú mann ég hvað býtu nú? Ég skal segja ykkur sögurnastrákar, hafið ykkur hæga. Þegar vínfræði er ekkert annað að segja sögur. Þetta er hann par, hún heitir Carmen, hann heitir eitthvað, ég maður það ekki, það stóla úr mér, sittur í öllum máli. Og þau eru búin að vera að framleiða vín á þennan máta, eins og ég var að segja ykkur. Og svo festaði kaup á vínegru og vínviðurinn á þessu vínegru er allir kringu 15-20 ára. Og þau voru svona meira vildu hafa hann annarkost miklu yngri eða töluvert eldri. Og þau fóru að framleiða vín og búa til þetta frábæra vín. Og vín er tilbúið og þetta var svona fjörugt, ungt, bara búið líka á eig í ykkur 8 mánuði og svo flösku í eitthvað tæplega ár. Þannig að bara svona ungt, ferskt, næs, ekkert oflókið vín. Mjög næs. Vissi hvað þetta kalla vínið? Ekkert nafn komið og hann einhverju svona vildi komast í frí, fór í veiðiferð til Íslands. Endaði í Selá og hún sem ég hitti hann í fyrra þegar ég fór í heimsókn, hún svo sem frá því að hún var að fullu sko að Google einhver nöfn og að fá einhvern innblástur hvað hann að kalla þetta vín þegar hann ringir í hana, já, hæ, herðu ég og ég bara veit hvað vínið á að heita. Hún bara, hvað, frábært. Sko ég er á Íslandi og það er bara geggjur stemming og þetta er bara stemmingin sem að vínið er og ég ætla að skýra vínið Selá. Selá. Og vínið, já, heitir Selá út af því að það er svo mikið stemming. Og er það með áinu? Nei. Selá. Mjög romantískt. Já. En það er svona, þú veist, og því að það er oft spurt mig, þú veist, þegar ég tala um útlendinga og svona hvort að við framleiðum vínina heima og ég sé alltaf bara nei. En það er Torres á vínegru sem heitir Vína Íslandia og Rota framleiði vín eftir á Íslandi, þannig að þú veist we got that going for us, which is nice. Er það alveg galið að reyna að framleiða eitthvað svona á Íslandi? Já, það er eiginlega alveg út í höft sko. Já. Gróðurhús eitthvað. Já, ég er bara, þú veist, why not? Þú veist, við erum með geggjaðan jarðveg. Jarðvegurinn er alveg upplæðið fyrir þetta. Er það ekki? Jú, en bara vínvegur getur ekki lifað í svona miklu óstabilisuru umhverfi. Það sem að það er sól en samt rosalega kalt. Bara vínvegurinn er bara confusion. En nú er svona í þessu vínheimi, það var alltaf mikið svona sögur. Ég hef heyrt alls konar, þú veist, með þessa vínagra, að þú er kannski með flott
vín framleitt frá einhverju vínagri sem að kostar, þú veist, 50 skall flaskan en svo getur þú verið með kannski lítinn vínagur inn í þessu vínagri sem einhver annar á og að framleiða vín sem að kosta kannski bara 5 skall í ríkinu en samt bara á sama stað. Já, þess að tala Bordeaux þá eða Yeah. þú mátt alveg, neymdorkaði bara Bjartur, verð ekki feimin. Nei, það var nefnilega einn góðu þjótt sko, sem var að segja mér þessu sögu ég man bara ekki hvað neitt heit þetta er allt svo flókin nöfn Bordeaux og Roja Sko, ég get sagt þér það að það er ekkert, þú veist, þetta er ekkert eitthvað út í hötta sem þú ert að segja þannig sé sko en það er nú eitthvað nýtt en það fyrir svolítið eftir hvað þú ert í heiminum og þetta er sko í Frakklandi þá eru mjög strangar reglur hvað varðar vínagrur og hvað er kallað Grand Cru, hvað er kallað Premier Cru og svona en alls ekki á öllum stöðum sumar vínagrur eru betur en aðrar og sumar eru með Grand Cru, Premier Cru stimpil en er ekkert endilega frábærar og sumar eru frábærar en eru ekki meira stimpil. Þetta er svolítið spurningum bara vera alveg nógu mikið lúði og leggja þetta á minnið, þú veist. En ég get sagt það ef að vín er umkringt vínegrum sem að, ef þú kaupir vín sem að kosta 5 skall og sem kemur frá einhverjum litlum blett sem er umkringt víni sem kostar 50 skall, þá er það verið að þessi litli blettur ömurlegur. Já, ok. Og þessi litli blettur fær ekki námingla sól og eða þegar það rignir þá fyrir allt regnvatnið á þennan litla blett og drekkir algjörlega vínviðnum þannig að berin koma út bragðlaus og skrítin. Já, mann í vínfræði sko, þá talaði einhvern alls konar fólk sem að hafi verið að breyta hinn og þessi vín og talaði einhvern Ástrala sem að mætti hann alveg guðuruglaðar og hendi eitthvað rockstjörnu vín. Ástralía maður, Jesus Christ. Ég sko, ég skal segja ykkur það þegar ég var að læra hana fyrir vínfræðina þá festaði ég nýja heiminum alveg þá til síðustu stund og því mér finnst þetta svo ótrúlega leðilegt að læra þetta mér finnst, þú veist þau eru að gera alveg flott vínan í Ástralíu svona hér og þar en svo ótrúlega, þetta er bara svo, mér finnst svo galin pæling fyrir okkur á Íslandi að alltaf sækjast í ykkur vín frá Ástralíu við erum svo mig innilega að sækja vatni hinum með við lækinn og ég fatt ekki alveg pælinguna af hverju myndi ég vilja drekka Riesling frá Eden Valley þegar ég get fengið Riesling frá Mosel þegar að Eden Valley er að búa til Riesling eftir sömu tísku og Mosel þú veist Mosel er náttúrulega upprunni af Riesling einmitt, nákvæmlega og þessi, þú veist, Mosel ástæðan því að Mosel dalurinn er svona ótrúlega íkonískur hvað varðar Riesling því að sko þeir eru með, þetta er alveg ótrúlega geggjað að sjá þetta eru með svona enn blue slate jarðveg og þetta bara getur drepið eitthvað með þetta er svo beitt þetta er eins og eitthvað svona bland af gler og stein þetta er alveg, og þetta endurspeglar svo mikið sól og þetta gefur svo mikil steinefni í vínviðin þess vegna getur þú veist þannig greinir hvort að Riesling kom frá Mósadalunum eða Rheingau því að þú finnur bara bara eftir svo bara blásteinar það er lótrúlegt það er sem svo broti gler já, talandi það ég var að hlusta á nokkur þætti frá ykkur og þið voru að tala um pulsu og vínpörun þú ert með þess að vínpörun fyrir pulsu já, ég skal bara segja ykkur bara þetta er bara ekki flókið sko það sem að vex saman, fer saman og what grows together, goes together hvaða land kemur til huga þegar við segjum pulsur, sausages Þýskaland já, þarna, ding, ding, ding right on the money Riesling og sérðu hvað þetta er fáað þetta er nefnilega, ég er að segja ykkur að fáið ykkur bara, ef þið sem eru að hlusta, ég veit ekki alveg hvað myndavæli að horfa þess ok farið að finna ykkur Dr. Lucen Velenur Sonnenur Riesling og fáið ykkur bæjarins bestu heard it here first sko við fengum pörunna, vínpörunna Dr. fyrir pulsuna þeina Sonnenur ég hef bara, þetta verður eitt af fyrsta sem ég geri en þetta var ekki Riesling já, þetta er hvítt, þetta er oft dræ hvítt sko út af því að ég myndi ekki vilja hafa hann alveg þurr en ég myndi vilja hafa hann aðeins oft dræ þannig að þú veist, Riesling er nú þegar svo sýruhár þannig að sýra mun alveg ná að skerja um pulsuna sko
en farið með öllu eða? Já. Ég er svolítið Hann er með það, remulaði haustum sko. Ég Og fæ með remulaði öllu. verður að vera með eitthvað sætt á móti sér sko. Það Til er þess að, þú veist, lítill steiktur og annars Já. allt. Já. bara, þú veist, enn einn á leiðinu heim. Mm. Bara ekki flókið. Ok, þú er búin að glæðja hann, en Já. hvað myndir að hafa með steikinu þá, ribbaði steik? Sko, þú voru að gefa mér eitthvað aðstæða challenging ribeye steak. No, ok. Come on! Nákvæmlega. Þú veist, ég geti bara, þú veist, ég geti kastað stein og lenda á, ég geti kastað, þú veist, ykkur pingulitum hnútu af stein og lenda á ykkur góða vínar sem fer með steik, sko. No, ok. Já. En þeir eru svolítið crazy. Þannig að steik í rauninu ekki Ok. nóg fá að þú veist. Ok, Ok, nei, ég ef að skil segja alveg. reykta andabringu? Ok, ég ætla ekki að vera leiðileg, en come on. Nei, ok, sorry. nei, ok, reykt andabringa, þá myndi ég taka Bourgoil eða Chinon Cabernet Franc frá Lóardalum. Frá Laugardalnum. Já, frá Lóardalum. Framleiðum við mikið vín á Íslandi. Þetta er bara, fólk veit ekki af þessu, sko. Lóardalur er bara hérna fyrir, Já, hérna með við, sko, já. En hvernig veistu þetta bara? Þú veist, hvernig getur maður fundið út úr svona sjálfur ef maður er ekki sérfræðingur? Hvernig getur maður parað vín? Sko, það sem maður verður að hugsa í fyrsta lagi er, sko, ætlar að para, þegar þú veist, ætlar að para með prótínundisknum, ætlar að para með meðrættundisknum, eða ætlar að brúpara þetta. Að brúpara er að nota vínið í sósuna, eða eitthvað svo leiðis. Þá mun að passa saman. Og því þú ert að nota sama vín sem þú fara að drekka. Já. En ef þú fara að para með prótíninu, þá verður að pæla í hvað er prótínið, eins og þetta andabringan. Andabringur eru svona blautu fugl, þetta er samt alveg frekar dökkt kjöt, það er aðeins fituríkt, en fitan er ekki mjög áberandi út af því að þetta er blautu fugl og hann er nú þegar svolítið sætur og svo setur reykt ofan á sem er líka frekar sætt og var svolítið pælið því með. Ég vil taka Cabernet Franc þess að frá Sínondalum, þú getur leikið svolítið með sko hvort hann sé mjög þungur eða mjög léttur. Því miður þá erum við ekki með neitt nógu gott úrval af þessu hérna heima, en ég ætti kannski að tala um eitthvað annað vín sem við erum með heima heldur en þetta, en allavega það er að hugsa um eitthvað annað sem er heima. Nei, heldur við bara sorry. Þannig að þú veist, þá getum við bæði verið með eitthvað sem er ótrúlega með mikið af eik og getur leikið sem meira við meðlætið, en ég myndi vilja hafa vína þess léttara vegna þess að öndin í sér er svo létt, þannig séð. Og hún er aðeins sæt og við þurfum að hafa aðeins svona sýru með, þannig að léttur Cabernet Franc sem er frekar örbal myndi alveg ganga frekar vel með því persónulega. En steikina myndi ég taka Garda Superior Cava í rauðvín. Ok. Ég sko, maður heyrir alveg strax að þú ert allan að búin að rannsaka þetta ans vel og veist. Eða það er bara ótrúlega mikið upp á mig nefið, það bara aldrei að veit. Já, eða þú getur að vera að tala bara með raskandinu. Og þú bara, wow! Ok. Þetta er ótrúlega. Já, ég er reynd að trúa alltaf öllu sem ég heyri, sko. Nei, ég er alveg búin að leggja miklu vinni í þetta maður. Ég hef mikið lært sem við vorum saman í Jökulskóla 3. Já, það er nefnilega skemmtilegt. Við vorum saman í Jökulskóla 3. Nú, ok. Hún spurði mig þegar ég hringdi hana, hver ég væri og svona. Ég segi, við þekkjumst nú rosa vel. Við vorum saman í Vínfræði og svo er ég eiginlega alveg viss við vorum saman í Jökulskóla 3. Og ég er alveg Robert. Já, ég bara gegja. Gett. Nei, ég hef nú lagt mikla vinni í það að hafa svona aðeins á milli erðana, þú veist, og það er líka bara það, þú veist, staðan er svo að það að vera, þú veist, kona í þessu bransa, þá þarf ég einhvern veginn alltaf að vera með allt mitt á hreinu til þess að geta gert mér stóra út af því að annars er svolítið, þú veist, vaðið mann. Og ég geti gert mér stóra nema ég veit hvað ég er að tala um. Já. En hvað kviknar áhuga á vínum? Þú veist, að því að þú hlýtur að þurfa að hafa bara brennandi áhuga til þess að fara að dempa þér svona djúft. Já, ég meina að byrja náttúrulega bara eins og hjá okkur öllum með landasala. Nei. Já, gamli bensinbrúsinn. Það kom íslendingur.
Það geti hafa verið bruggaði Laugardalnum. Minn ekki að maður þetta hrista brúsi til að gá hversu lengi públundar var að fara. Svo hvort það var einhver svona closet flixur í þessu. Það var að kunna grugggreinsa. Já, nákvæmlega. Já, akkurat. Nei, ég sem sagt, sko, ég er svona dellukona. Og, þú veist, ég hafði alltaf haft svona, þú veist, áhuga og, vill alltaf vita hvað ég var að drekka. Það var svo galin pæling að, þú veist, drekka bara til þess að drekka og svo verið búslega full og eitthvað, ég fannst það eitthvað eins og galin pæling, þú veist, af hverju er ég að drekka þetta? Hvað er ég að finna hérna? Og í kjölfarið því svo flutti ég til Nicaragua, bjóð þar þegar ég var, frá því ég var 20 til 23 eða eitthvað, manna ekki alveg. Og þar er rosalega mikið rommenning. Framlega eitt besta rom í heiminum þar sem heitir Flor de Caña, sem ég veit ekki hvort það hefur smakkað, það er mjög gott. Why is the rum always finished? Já, why is the rum always gone? Það er alltaf að fara frá honum. Hún skilur ekki hvað er að fara alltaf. En það er alltaf mikið rommenning, þannig ég dætt svolítið mikið inn í rom og framleiðslu á rommi og romkoktela og svo flutti ég heim, ákvað að fara í barþjónaskóla. Ég bara, þú veist, 23 eða eitthvað týnd í heiminum og vildi bara eitthvað leika mér og fór til Barcelona í koktelaskóla og þá var ég ekkert aftursnúið. Já. Svo fór ég bara, lærið þjónin, fór í MK og allt það, áður en ég fór til Nicaragua og var aðeins eitthvað svona að leika mér koktelum þar og svo bara fór ég að læra þetta og svo komst ég einhvern veginn að því að vín er miklu skemmtilega, heldur en að búið koktela. Mér fannst það allavega. Já. Og mér fannst það að vera svona endalaus brunnur á þekkingu. Ég gæti alltaf að fara dýpra og þannig að ég einhvern veginn bara snýr ekki beint við bakinu á koktelum en ég svona hætti að nenna pæli þeim þannig séð og fór bara við hausuna undan mér þetta. Fór að læra og svo í COVID þá bauðst mér að koma að vinna á Port 9 sem ég sagði já við og svo blikkaði augunum og allt í nú var ég fann að reka staðinn. Klassíst. Já, bara svona sem ég svona ekta veitingamanns að dæmi. Ég sagði við þeir, heyrði mig, ég ætla að koma að vinna, ég bara, já, aðra helgi bara, ég ætla að hætti þessu bransa. Komið nóg af þessu. Já, svo ég blikkaði augunum og fann að reka staðinn. Og þá einhvern veginn var einhvern aftur snúið. Ég var ótrúlega heppin að fá þetta rými til þess að læra meira og tala við fólk vín og fólk einhvern veginn vildi hlusta á mig tala vín. Og já, svo þú veist, bara kláraðast það eventýri og núna er ég með lítið fyrirtæki sem að einmitt fræði fólk vín, sem heitir Vínvísar. Já. Og því að það er mitt mission, drága mér, að fá fólk til að hætta að drekka barefoot og yellowtail. Það er bara, og ég segi þetta með ást við þá sem er flyttið inn, það er mikið nöfn, en ég ætla bara, það er mitt mission að fólk hætti þessu. Já. Veitu, en af hverju? Hvað er, nú er ég alveg svo græn að ég er ekki alveg tengja. Vegna þess að vín er ekki konsistent vara. Barefoot til dæmis, þetta er ógeðslega fyndið reyndar, þetta er eiginlega so stupid, it's genius. Þau tala sig sem verðlaunaðasta vín í heiminum, en þau eru alltaf að gefa sjálfu sér verðlaun. Já, ok. Nei. En þannig í grunninn er vín verður að hafa karakter, verður að vera já, svona... og þú veist, vín, sko vín endurspeglar árið sem var að líða. Vínið sem við erum að drekka, þú veist, það stendur árgjörn á því í flestum tilfellum, ekkert á ástæðulausu. Þetta endurspeglar hvort það hafi verið mikið rigning eða lítið rigning og þú veist, langflest vín sem við drekkum, vona ég, allavega, langflest vín sem ég drekka allavega, er, þú veist, þá eru fólk sem fer og sækir berin með höndunum. Þú þurfum að fara í, vera í bandi þegar það er að fara að sækja berin út af því að það er svo bratta brekkur, þetta er bara hættulegt. Það eru margar kynslóðar á bakvið vínhúsin og þetta er bara ótrúlega mikið vinna sem fer í þetta. Þannig að þú veist, maður verður svolítið að hafa það á bakvið eirað. Þetta er ekki bara, og allir sem framleiða vín með það að leiðarljósi að þá opna svo flösku á meðalvína og maður að njóta þeim saman og maður að borða góða mat og maður að hafa gaman. Að það sem þetta snýst og ég brenn svo mikið fyrir þessu. Mér finnst þetta svona, ég hef aldrei hugsað þetta svona, en leið þú segir þetta, þú ert að náttúrulega drekka vín og þú veist sem að endurspegla árið sem að það er framleitt, þú veist að hvernig var veðrið það árið og hvernig var uppskeran og svona, þetta er útrúlega fallið hugmynd. Þetta er það. Þetta er svona fallið mynd. eins og loftslagsbreytingar sem eru í gangi, þetta er búið að færast svo mikið frá,
ég var allan í Brighton í fyrra og þeir eru byrjað að framlega vín þar af því að sko aðstæðunar varandi hitastig og sólina og allt þetta bara orðið betra þar en sumstaðar í Evrópu. Og þeir eru að framlega geggju freyðivín, sko. Já. Alveg geggjuð. Og sko, veitir, ef ég segi Dover klettarnir, veitir, sjáu það fyrir ykkur? Nei. Þetta eru svona mjög brattir klettar við bara alveg suðurströnd Englands og þeir eru alveg hvítir. Þetta sem er rauninni sami jarðvegur og eru Chablis. Ok. Rauninni bara áframhald af Chablis. Og jarðvegurinn í Chablis, jarðvegurinn í Champagne og jarðvegurinn í Sancerre allt saman sami jarðvegurinn líka. Þetta bara, og þessi jarðvegur þetta eru, hvað segir maður, steingervingar. Þetta eru bara hörpuskelar sem hafa orðið að jarðvegi á milljón árum. Þess vegna fáum við þessi Chablis svona ótrúlega friskandi og svona ferskur og sýruhár og svona skemmtilegur Chardonnay. Það er út af því að þetta er svo mikið kalk og svo mikið leir og það er svo kalt og nær svona gefur svo mikið steinefni í berin. Ótrúlegt. Já, þetta er svo mikið fræði maður. Já. Ég sé alveg þið fyrir mig, Bjartur, að fara að japla á jarðvegi svona hér og þar. Þú veist, don't knock it till you try it, sko. Hefur þú farið í svona ferð og smakkað jörðina og fundið Nei, en ég var samt sko, ég var þegar ég fór hann þessum ferð í fyrra, þá fórum við til Jerez. Ég er nefnilega mikið sherrykona og sherry er frábært og því þetta er rosalega erfitt að búa til sherry og við hefum ekki gleyma því, þó að sherry sé erfitt að drekka, þá er mjög erfitt að búa til líka. En ástæðan því að sherry getur varð til á þessum ógeðslega heita stað í heiminum í Jerez. Það er út af ákveðnum jarðvegi sem heitir Albarisa og hann er alveg hvítur og það rignir sko bara í held ég einhverja 7 daga á ári eða eitthvað, ég man ekki hvað það var mikið, fárlega lítið. En það sem að þessi jarðvegur gerir þegar það rignir, þá dregur hann svo mikið í sig að hann er að halda vökva á heilu vínegrónum restina af árinu. Wow. Þetta er alveg ótrúlegt, sko. Já, ég ætla ekki að reyna að hætta alltaf jarðvegi núna. Mér finnst þetta mjög áhvert af því að maður þarf að vera greinilega mjög mikið á hreinu á þú ferð og ætlar að framlega vín, sko. Væri hægt að framlega vín kannski í kirkjugarði? Er það eitthvað? Það væri mjög dansstaðir. Dansst? Já. Hvað meinar þau? Þau eru alltaf á chili í kirkjugarðum. Nú er það? Já, það er eitthvað þeng. En það væri samtalið cool. Ég myndi smakka. Er það? Já. Já, menn, þú veist. Það var, mér finnst það góð hugmynd. Gett. Já, ég meina. Batman's Rum. Já, það er eitthvað, þarna ertu komið með eitthvað sögu á baka það, sko. Þannig að Pirates of the Caribbean bara. Smá, þannig, já, ég skilji. Nei, en hvað drekkið þið, strákar? Hvað er svona eitthvað go-to þegar þið færið í eitthvað á netverslun eða í ríki eða hvað? Ég er bara, ég get aldrei, ég er alltaf bara að teka eitthvað. Ok, hvað tókstu síðast? Þetta heitir að ég tók eitthvað þýst náttúruvín. Natural wine? Já, sem ég er eitthvað búin að taka 3 svar. Mér finnst alltaf að vera svo flókin upp, ég næ ekki leggja það minni, sko. Ok, maður hvernig flaskan lítur út? Já, hún er með svona miða sem að eitthvað svona bara handteknað eða svona. Já, þetta er D.B. Smith. Já. Kekja? Mér finnst það mjög gott. Það er mjög næs. D.B. Smith er mjög góður. Já, það er þýst. Ég vissi það. En það var endar eitt, sko, annar sem er mjög svona mikil vínkall, sko, sem að benti mér að það. Ég er ekkit svo fróður þetta og hef ekkit svo mikla skoðanar á þessu. Mér finnst það bara gott, misgott. Og ég hef alveg fengið flösku sem ég er svona, já, þessu var ekkit spes. Já, skilji. Svo hef ég alveg fengið flösku sem ég ætla svoleiðis að leggja á minni, svo ger ég það ekkert, sko, mæti ríki og þá langar mér eiginlega aldrei í það sama og síðast. Nei, skilji. Þú er svona léttur og liður. Já, mjög. Speiburgundur típa. Já, sama með hvítvín og allt þetta, sko. Mér finnst skemmtilegt að prófa nýtt, sko. Já, ekki, það er gott. Hvað með þig? Og það er ekkert sem að kallar svona ámann í þessu fyrir mig. Það er ekkert eitthvað eitt sem ég sækist meiri í en annað. Nei. Ég fengi frúti og sýru og allt svona. Það er svo gott samt að geta sko verið svona laus og liðið með þetta og verið til í að bara hinga og þangað og eitthvað, þú veist, það var rosalega margir fastir í sko ákveðum framleiðendum
þú veist, það er svo mikilvægt fyrir okkur að stiga aðeins út fyrir það og pröfa eitthvað nýtt. Já. Það gleður mig Já. að heyra að þú sést alltaf þar. Já. En Ég ekki finnst pressa. líka bara mjög gaman að prófa alls konar, þú veist, útfæslur. Merlot til dæmis, finnst það geggjað og hérna Tomasi, mér finnst það nú alveg svona skemmtileg vín frá þeim. Og svo alltaf klassist að fá sig, þú veist, Chardonnay á til eitthvað þannig. Og hérna, og já, vel bara eitthvað freyðvín. Þannig að bara, þú veist, Ég er alltaf þrá ekki fyrir freyðvinni, sko. Ég er með svo mikla þrá ekki fyrir freyðvinni. Ég elska freyðvin. Það er eina svona, Ég mæli samt ekki með því að drekka mikið af eins og Prosecco. Að vera, þú veist, taka eitthvað flöskur í röð. Já, sko. Ég mæli ekkert með því. Sko, það fer alveg eftir Prosecco-nu, kallum minn. Ef þú ætlar að drekka hérna Piccini í Prosecco heila kvöldstund, þá verður að hringja þig vegan í næstu viku. Eftir helgina, nálega. En þú veist, ef það stendur vald og býða denni á flöskunni, þá ertu yfirleitt í góðum málum. Já, mér veist, sko, mimósu góðar, sko. Já. Hann vill bara C-vitamin og þá er glaður, skilur þig. Nei, þú veist, ég geti drukkið kannski heila flösku af Prosecco eða í mimósum, en eitt glas bara Já, en sko, þegar við erum að drekka Prosecco, þá erum við að drekka allt annað vín heldur en kava eða kampavín eða kremat, þú veist, því að gerunin gerist ekki í flöskunni, hún gerist í tankinum og það er allt önnur nálgun af því að búa til búblunar, þannig að þú veist Prosecco fyrst bygg geggjað, en það er allt saman svona, það er ekki til þurft yfirleitt og það er svona frekar aperitivo stemming einhver, en ég er að tala sko Gran Reserva Garda Superior Cava, búin að liggja 36 mánuði í settingjarun og bara svona frekar svona juicy og Ég held að þú gæti selt mér hvaða vín sem er Ég get örgulega selt þér sangríu bara Sangríu, ég er sangríu maður líka Lapp í Portugal labba stoppa, sangría labba aðeins lengra, stoppa Hefur þið tekið hvít port og tónika? Nei Port og tónik? Hvað segir þið? Geðveikt, hvít port og tónik það er stúpid gott fárlega gott Bræðlega eða áhrifslega? Bæði Ég meina, þú veist, portvinni er yfirleitt svona 20% og svo setur þú tónik út í þá er þetta svona aðeins svona léttari, þú ert ekki alveg, þú veist en það er ekki að segja, pointið á ekki að vera ég sem líka svo skrítið við þurfum alltaf að detta í það Það er að því að það er svo kalt hérna Já Er það ástæðan? Já Heldur það virkilega? Nei, við hlustaði Ef það væri ekki alltaf svona kalt þá væri við ekki bara að tróða okkur inn í eitthvað eitt herbyggi Já með bara Þetta að segja að skemmtistæði sé eitt herbyggi? Nei, við erum ekki að tala um skemmtistæði þú fer ekki að skemmtistæði þú veist, ef þú fer til Spánar á skemmtistæði það eru allir í ruglinu þar maður Já, Freyði En ég vil meina, þú veist, bara eins og þetta að vera í útlöndum þá drekkum maður allan daginn en maður er samt aldrei eitthvað fullur Nei, það er allt öðruvísi. þá maður að lappa í hítanum og skoða og gera og maður stoppar alltaf að fæ sér einn og lappa svo lengur að stoppa en hér, það er bara kallt úti þú veist, Þetta þú gufar ekki upp eins og úti. plantar þér þú ferð ekkit, þú situr á sama staðnum í 3-4 tíma í staðan fyrir að vera bara þú veist, út á Spáni og þá hittast þau og eru þar klukkutíma að fá sér tapas og smá vín og svo labba þeir á næsta stað og Það er mörgulega hægt á Spán því ég er heimþrá Latti söng náttúrulega lægi á Spáni gott að djamma djúsa diskotekunum Þú veist að náttúrulega þurft að koma með Íslending inn í þetta sko, út á Spáni En það er, að vissulega eru Íslendingar drikkveldir sko, ég er allir ekki verið að taka því en ég vil samt, ég held að það sé tenging Það er kallt, það er rók og þú veist Svo náttúrulega með ekki gleyma því að sko, hér var hrun, nei ok, ekki það Nei, hér var áfengisbann og hér var áfengisbann alveg stúpitt lengi og hér, og við fengum bara inn spænskvín við fengum síðan inn Chianti hana fyrir rest og Mateus besta rosavinni heimi Mateus, já, besti love him so much ég er búin að deyja svo hæð enn þann dag í dag hann er frábær, hann er ótrúlegur hann gengur með öllum mat, aftan á meðanum allir maður sem dettur í hug er í svona litlum hring aftan á, því hann er fjólhæfur skilur, þú veist, frábært svo beint úr sirkusinu já, hann er bara, þú veist, viltu steik, sushi hann passar, frábært hann Mateus sem er segðað rósaðinn já, ég meina, hann er hann á nafn það er bara svo leys, já en já, sem sagt hér var náttúrulega áfengisbann og við vorum áttum einhvern veginn svona þú veist, svo einhvern veginn máttum við ekki drekka bjór og því þá ætti nú voru fyllibittur þú veist, þannig að
að fólk var að fá sér pilsner og svo skot Já. þú veist, þetta bara, þú veist, við höfum alltaf verið með svona skrýttan pælingu, það er ennþá fólk í dag sem kemur í vínsmakkarinn til mín og þau drekka ennþá rom í kók með matnum eða vodka í kók með matnum því þau bara eru við því þú veist, og svo núna eru við einhvern veginn að vísu, ef við tekjum til miklum framförum og bara hafa það sagt en við þurfum ekki alltaf að vera á sko, þá opnist ein vínflaska og þurfum við ekki að opna 7 Nei. Þú veist, stundum mamma bara sitja og njóta og fá sér eitt vinglas með matnum og svo bara maður að sofa þú veist. Þetta er enda með bjórrútunar sko, þú veist, hún klárast ennilega alltaf Já. Og ef hún klárast, þá er það ekki alltaf leið Ég er enda að viðurkenna það, ég drakk eina rauðin í gær sko. Já, bara einn flösku bara talandi hausverk og eitthvað svona eftir á Þetta var náttúruvín Sko, já, nákvæmlega gott náttúruvín við fór í mati vinkonum minnar og hún var að gera Brilonesi sem við sagði hennar útgáfa af Bolognesi hún heiti Brilla sem sagt, Brilonesi og hún var að elda með víni og hún var að, ég vil ekki bara fá glasa þessu sem ég var að elda með, ég bara ekkert mála þetta var eitthvað svona DOCG, eitthvað Chianti Classico ég man ekki fyrir fórmyndi var en ég veit hvað flaska þetta er og þetta er eitthvað svona mafíu fjöldaframleitt vín, þú veist og ég er bara búin með hausverk allan dag þú veist Já, sést ekki að þér Nei, takk Ég málaði henni Hann er þarna bakvið sko. Já, ok Hann er bakvið En ég get samt alveg opnað mér eina flösku og drukkið hann alla sko vakna sig daginn eftir og bara feskur Já En ég hef samt alveg líka lent í því að opna eina flösku og horfa fótboltann og klára hana og fara svo og vakna síðan bara eins og að við kertum rút á mig sko. Svo líka svo margt fólk sem kannski ekki margt en kannski fólk sem er að byrja að taka fyrstu skrefin og er að blanda öllu mögulegu saman sko. Þú veist, fá sér eitt kvöldið með matnum og svo endaði ykkur skralli og fá sér hitt og þetta og þá náttúrulega bara fara allir í slag saman sko, þessi vín sko. Já, en sko já, hann er kannski leiðast að tala um þinguna þegar við þurfum vín, ég ætlum að hættum því mér finnst það alveg Það er bara að spyrja hvernig ámar að drekka Já, ég veist, eins og ég segi mín ástand því að ég er að þessu og ég er svona að setja mitt nafn út í umræðuna er út af því að mér finnst einhvern veginn eins og við þurfum aðeins að svona ég vil að fólk fara að pæli því hvað þeir að drekka og ég vil geta svarað þeim þegar þeir hafa einhverja spurningar og mögulega bara verið búin að svara ykkur áður en þið, spyrja, skilur þannig að, þannig að við getum svona einhvern veginn því að það er alltaf forvinnur þetta ég trúi því heilsugar að langflesti sem er að drekka áfengi vilji vita hvað er að drekka Já, líka bara gaman að vera með einhverju svona grunnþekkingu á þessu sko. Eins og ég er ramblaðinn á TikTok á þér sko, ég er búin að horfa á ansi mörg sko. Og til dæmis var ég aðeins að grínast með að setja flöskuna bara að opna hana og setja hana á borðið sko. Og sjá hvað ég myndi gera Það var gott myndband sem að einmitt sko breytti hugsun minni með þetta, ég hef alltaf bara maður opnar rauðinsflösku, lætur hún að anda Já, þá tala það umhella myndi að ég segi ykkur samt sko, þetta er svo ógeðslega pyrrandi þetta myndband fór væral, þetta er alveg komið með 50.000 views eða eitthvað sem er bara gott og vel, nema það að ég er svo fárveik á þessu myndbandi ég er sko yfir 40 að heita ég var með svo mikla eyrnasýkingu hérna megin, ég heyrði ekki hérna megin og ég heyrði ekki neitt hvað ég var að segja og svo þegar ég horfði myndband baka þá postaði þið óvart og lagið var ekki í takt ég heyrði það ekki því ég var svo mikið afnöðin en ég væri veik sko. Þannig ég fór í síðastu hreinu fötum mín sem voru bara eitthvað ljóta galabúsur og eitthvað rúlukrabólur og þú veist, mér leið svo illa og svo fór þetta væral, ég var bara ég var ekkert að pæla í því sko. Maður var bara að pæla í karöflunni sko. Já, gott, það gleði mig því að þú veist, ég er með þetta pind efst á síðan hjá mér og því þetta gekk svo vel, allt þegar ég sé þetta er alltaf bara eitthvað mér leið svo illa annan dag Segðu mig, hvað skeður þegar fólk setur eða leifir vínun að anda og fellir yfir í karöflu, hvað er að skeða hana og af hverju erum við að gera þetta? Við erum að þetta sko ég ætti að taka mér flösku til þess að opna á eitthvað en svo ger ég það ekki sko, ég myndum okkur vínsösku hérna og þú opnar hana og þess að láta víni anda, þú veist, það sem er í miðjunni þú veist, það nægir ekki sambandi við þú veist, súrefnið, það er rauninni bara þetta efsta og málega það, þú veist, þetta vín er ekki þú veist, þetta er ekki eins og
þetta ekki svo síja, þú veist, loftið fer ekki í gegn, það fer bara hérna efst og svo þetta bara loftþétt, nákvæmlega eins og bara, þú veist, það ekkert súrefni ofan í sundlaug, þú veist, skiljiði mig. Þannig að það sem við þurfum að gera til þess að víni andi, það sem við viljum að gerist þegar víni andi er að sýran mýkist og tanninið mýkist og ávextinni komið fram. Það er, þú veist. Breytir það bragðinu í víninu? Já, það bara breytir því ótrúlega mikið. Og sko, fólk er rosalega, ég sé á hverju einasta ári, þá byrðist ég mikið til sorg. En þess að fólk er að gefa, fyrirtæki er að kaupa Barolo-flöskur og er að gefa fólki í jólagjafir. Og Barolo getur farið á markaðin eftir 5 ár. En Barolo-flöskur er ekki tilbúnir eftir 5 ár. Barolo þarf alveg góð 15 ári viðbót í flöskunni áður en hún verður nær sko, fullu potential. Sko. En ef að þið ætlið að opna Barolo-flöskuna sem þið keyptuð ykkur, sem að þið fenguð í jólagjöf eða whatever, sem að er bara frá 2020, guðuna bara ummelið henni. Gefið henni smá tækifæri til þess að svona sprett opna sig. Það þýðir ekkert heldur sko þegar maður er að með svona, ég tók þetta fyrir daginn í Vínsbökun, var með Vínsbökun fyrir nokkra gaura og þeir vildi endilega drekka Barolo, þannig ég opnaði hana, umheldi mér varlega, leiði maður smakka, heldi úr flöskunni, leiði maður smakka og svo tók ég flöskuna og setti hana á hvolf og leiði maður smakka. Hvað haldið það hafi verið besta expressioni af víninu? Á hvolf. Og því að vínið er allt ungt og það er bara svolítið að sprengja á opið til þess að reyna svona, toga ávextina fram úr öllu sem það er fyrir þeim. Þannig já, þess vegna erum við umhella, þess vegna erum við að þessu og þú veist, við þurfum ekki eiga ykkur að fallega karaflur, fólk spyrir mig ótrúlega oft hvort því að kaupa þessu svona, eitthvað hafið þið séð þetta? Sem er svona flöskan á hvolf og svo svona rennur það meðfram. Já. Þú veist, ef þið eigi pening og náðum við geymslupláss heima hjá okkur fyrir ykkur svona græjur, guðana bærum kaupið þetta, en þú veist, umhelling er bara að koma vínum frá A til B. Já. Og mögulega oft aftur frá B aftur yfir í A. Það er double decanting, þá umhellir yfir í karaflus og aftur í flöskuna. Og því að fólk vil drekka flöskunni. Þú veist. Þannig já, það er unni pæling með umhellingum. Já, og ekki, það er feimin að umhella líka hvítunum. Hvítun þarf mjög oft á umhelling að halda og fólk er ekki að umhella þeim. Ok. Það er ekki tekið mikið eftir því með hvítinni. Þess að ég var að þjóna á brút í desember að hjálpa þeim og ég var að þjóna auðmanni og hann var að drekka Pinot Grigio frá Südtirol sem er nyrsti hluti Ítalíu sem eiginlega, þau vilja helst vera Austurríki en ekki Ítalía. Bestu Pinot Grigio í heiminum koma þaðan. Og víni var svolítið sýruhátt og hann var alveg svona frekar súri við hvað var sýruhátt, ég bara hefði umhelli bara. Það bara gjörbreytti víninu. Já. Og við kláruðum alla byrðirnar þessu víni þegar sem það til var, þú veist, á brútið þetta kvöld. Það var því að, þú veist, sýruhá vín, þú veist, ef að sýran er það mikil að þú finnur ekki bragð að neinu öðru, þá er sýran of há. Það þarf umhellinni til þess að lefa hinu og koma fram. Ég var þeim jafnar leikvöld. Já, sorry, þetta er mjög þurft. En sko, nú hef ég lent í að fá hvítvín sem að var bara ónýtt og liturinn breyttist þá bara í bara pissugult og bara etiglikt að því. Okay. Það og væntanlega stafar það bara af kontakt við súrefni. Já, sko, þú getur liturinn, já. Hann með hvítvín, það mun dekkast með aldrinum og rauðvín mun lýsast með aldrinum. En þau munu hittast í miðunni í svona brúnleita lit. Það er súrefni og það er svolítið gert sem kallast deliberate oxidation sem að víngerðarmenn nota mjög mikið og því að korkurinn til dæmis, hann er líka lifandi korkur er bara tré frá Portugal yfirleitt og ástæðan því að vín er lokað með korki ef þau vilja að korkurinn andi og dragi smá súrefni inn í vínið bara okkur ponsulítið til þess að halda áfram að þroskast í flöskunni þegar að vínum er skrútapa þá því að vínið er ungt, það er bara drekkað ungt og það þarf ekki meira súrefni og það er ekki að vínið sé verra eða ekki að sama gæðaflokki, það er bara öðruvísi líf sem að það á að lifa þannig að já en þarna í þessu tilfelli þá hefur korkurinn líklega verið gallaður og það hefur verið korkað vínið það er tappi í henni tappi skorkað maður ekki að korkað þannig að þú veist
maður hugsa af hverju þá ekki bara búið að umhella vínum þegar þau fara í flösku og bara, þú veist ég var að segja, hvað er það? já, ég meina, ef þú myndi vera bara búin að umhella og hleypa súrefni í það og bara loka með tappa þannig að komi ekkert meira súrefni myndi þá súrefni samt bara halda áfram að valda skemmtum já, en sko það væri bara óslega silly að gera það og þegar þú veist, aftur ung vín, eins og tökum við sér dæmi bara Sauvignon Blanc frá Nýja-Sjálandi dæmi, það eru bestu Sauvignon Blanc í öllum heiminum, alltaf skrúðtapi þau getið fundið eitthvað kortapa inn á milli en það er bara mjög sjaldgæft, gerast þeir ekki neitt þetta eru vín sem að þurfa ekki yfirleitt ekki meira, þú veist, það þarf ekki að letta á sýrunni því að sýran er þetta há og hún á að vera þetta há því þetta er Sauvignon Blanc og umhverfið ítur undir meira sýru í berjunum út af því að dalurinn sem að Marlboro er í er bara hann er bara þannig byggður þú ummeldir ekki fyrir hann en þess að vínið er ekki tilbúið að vínið þarf að slaka á þú getur ímyndað þér lítið ber bara þarna á vínvinum og það er bara búið að þú veist, það var að blóm, svo var það ber og svo áttunum fyrir eitthvað lit og það er bara eitthvað að væpa gott viður, sumar, sól, ógsta næs svo kemur einhver, klippir þig af, setur þig í fötu keyrið inn í eitthvað hús, setur hann í pott síður þig niður oft traðkáðan þér eða það er sprauta yfir þig eða ítt þér niður og þú ert þarna í einhverju óþægilegu umhverfi og alltaf verið að tróða þér ofan í einhverja nýjar ílát hér og þar og svo, þú veist, loksins kemst í flöskuna og þú láta hann vera það, þú veist þess vegna umhellum við ekki fyrir hann þess að vínið er bara búið að þurfa að þola alveg ótrúlega mikið og viljum ekki gera það sjóveik já maður hugsa bara að það er svo margir sem að vita ekkert vín og ég er örugglega búin að drekka svona 100 vín sem að hefði geta verið töluvert betri já og þú veist eins og ég segi, ég gerum ekki ráð fyrir því að fólk allir geymi vínin sinni í 15 ár og vonið, þú veist, alls ekki ekki miskilja mig hérna og ef eina geymslan á heimilinu fyrir vínan ykkar er fyrir ofan ískápinn þá bara ekki geyma þið neitt setið þið bara annarkvort inn í skáp eða drekkið þið strax en ég bara að segja að þú veist við þurfum að muna það að vín er lifandi og það á sér lífsleið og stundum þurfum við aðeins að leggja höfuðið í bleyti og passa við sem að drekka vínið þegar það er uppast allra besta svo við fáum sem bestu upplifunina út úr víninu Er það venjulega, eins og þú ert að segja, 15 ár í geymslu, menna, er það svona ídeal eða á að vera lengra eða, þú veist, hvað með 50 ár eða... Já. Þú veist. Ég bara, Elio Grasso, sem er framleiðandi í Piemont, bæðisfélagi flytur hann inn. Ég bara, ég myndi köpa með flösku, top-notch flösku frá, þú veist, bara Serra Lunga eða eitthvað svona ákvæmna vínegru eða eitthvað. Frá Elio Grasso, ég myndi opna hana kannski 50 afmælinu mínu. Þú veist, því að hún er bara gerð þess að dedication, sko. Svo langu tími. Það er það. Lífið, svo bara lífið lífið. Og að þrjálega, hvað er dóttir Ígubul? Hún er 4 ára, bara eftir 2 vikur. Já, frábært. Þá bara, þegar næsti barólu kemur út, frá hennar ári, þá kaupir hann flösku og þú geymir hana og þú opnar hana með henni 320 ára. Það er góð pæling. Það er plan. Það er gott plan. Já. Passa bara ekki fyrir hún í skapin. Ekki fyrir hún. Þá freistast til að klára hana mjög snemma. Nei, þá er alltaf í víbring. Já. Og maður setja einhvers staðar sem er dimmt. Já, einhvers staðar sem er dimmt, einhvers staðar sem er svona stöðugt hitastig. 15 gráður er gott viðmið, en það er mjög erfitt að finna það hérna heima. Þannig að bara stöðugt hitastig, ekki of heitt, í myrkri og liggjandi. Og, þú veist, snúinni á 5 ára fresti. Snúin á 5 ára fresti? Stilla vekjara klukku. Já, ég meina, þú veist, bara þegar að dóttirin heldur bara 10 ára afmæli, þá snýr henni og svo 15 ára snýr henni og þú veist. En væri eitthvað verður þó að myndi snúa hana hverju ári? Nei. Skiptir einhver máli? Nei, ég er alveg bara að hafa einfalt og bjart. Já. Ég er bara svo hrættur mann að gleyma þessu. Alveg garanterað. Meira dedication á hverju ári. Bara afmælisdeginum hennar, þá var bara að snúa. Já, bara snúa. Ég var slíkur með að einhver flaska fá að standa í 15 ár heima að mér. Já, það er liggja. Já, það er liggja. Já. Takk. Nei, ég svo segi, þú veist, mér finnst ógeðslega gaman að tala um vín og mér finnst ótrúlega gaman að fræða fólk um vín og segja fólki frá vínum og því ég svo
ótrúlega mikið að segja. Já, það bara geggjað. En ég allan aðeins fróðari. Já, ég sé það bara á þér. Það er að fara að fá þér Dr. Lucen sonnunúr og eina pulsu með Eina pulsu, já. Já, það er alltaf að fara að kaupa sér karflu í leiðinni. Já, ég þarf að fara að hlusta á þáttun og skrifa þetta niður. Það er bara top-notch karflur í IKEA, sko. Mæli með, það eru mjög fínar. Ég á, ekki það ég kaupir alltaf mína karflur í góða hörunum. En ertu alltaf að kaupa þér karöflur? Já. Er það? Er það alltaf að brotna þér? Nei, ég er bara með ykkur frávíkju. Mér langar til þess að eiga ykkur svona... Þetta tekur svo mikið pláss í skápanum. Já, það gerir það. Það er alveg harrið, það gerir það. En ég nota þetta sem blómavasa. Ég veit svona til að minna kærasti minna á kaupandi með blóm. Gengur ekki vel. En ég meina að komast max 3 blóm ón í karöfluna. Þetta er nú ekki... Nei, ekki mína, sko. Nú það? Nei, ég með aðeins breiðari haus, sko. Aðeins, sko. Já, en þú veist, þess að segja bara, þú veist, ég bara segja að það þarf ekki að eyða mörgum 10 sköllum í retail í karöflur. Það er hægt að kaupa bara mjög ódýrar og fínar sem að Segjum maður hafi áhuga á að fara á vínnámskeið hjá þér. Hvernig fer maður að því? Vínvísar á Instagram, vínvísar.is, vínvísar.is. Það er mér TikTok, Heiðrún Vinkona. Veistu hvort ekki fyndið? Geggjað. Vinkona. Vinkona, já. Ég fæ stundum þegar ég fyrir bæinn, þá stundum bara, ert þú ekki hérna vinkonan? Ég er bara, jú. Já, ég mæli klálega með því að þú hefur eitthvað áhuga á víni Já, og líka það, fyrir að fá skjótin ég sem sagt, vitið hvað Heiðrún, hvaðan það kemur? Vínbúðin? Já, vínbúðin, nákvæmlega. Það er náttúrulega geit sem að mjólkaði víni í Valhöll sem heitir Heiðrún. Já. Þess vegna heitir vínbúðin eftir mér. Ok. Heiðrún. Það er alltaf svona sögur á bakvið þetta. Já, þetta er bara... Þannig að þegar þú ferð og kaupir þér vín í vínbúðinni þá ertu að kaupa úr búð sem að tileinkuð er geit í Valhöll. Já, ég skil bara ekki alveg í vínbúðinni að vera ekki löngu búin að bara bjóða mér bara svona fríkort. Að ég fá bara að koma og þú veist, bara við deyrum nafni, gerum þetta bara saman, Þá stendur þú, tekur á mótum hann á perun einhvern veginn búin að drekka öll vínin og allt Nei, ég bara að segja, þú veist, bara ég kem inn í Heiðrunu og þá bara, þú veist, bara, Heiðrún, taktu þessa, já, máli. Ég var til í að sjá mynd næstur yfir Heiðrunu af Heiðrunu kindinni. Já, þarna, núna erum við að hugsa. Við viking einhvern veginn undir að mjölka. Já, það erum við að tala saman, sko. Það erum við að tala saman. Já, þú er svolítið röff í þínum hugsunum, greinlega. Ég veit ekki hvað er meira röff í að þú Sko, af ykkur, þegar af tvennu yllu, sko. Jú, þetta maður ekki bara taka það á kannski. Nei, en þetta er það er ótrúlega gaman að koma að spjalla við ykkur og gott að taka gefa kokkunum smá frí og leyfa þjónunum aðeins að standa í sviðsjósinu. Já, við viljum náttúrulega bara ræða við alla stéttina kringum matinn og allt sem tengist. Þetta er svo geggjaður bransi, sko. Já, og geggjað fólk. Já, þetta er nefnilega geggjað fólk sem við erum að vinna í þessu bransa, sko. Við erum ótrúlega heppin. Allt geðsjúklingar. Já, nei. Jú, ég hef sett á þér, þú þarft að vera ákveður ruglaður til þess að nenna að læra svona mikið eitthvað ákveðið. Ég er þetta ekki bara passion? Jú. Þetta það er ekki endilega rugglaður til að hafa passion. Getur alveg verið með bæði. Getur verið rugglaður með passion. Svo er það, veit ég, gerum okkar líka bara, við erum svo geggjaða matamenningu hérna heima og í COVID þá spratt einhvern veginn miklu meir innflutningur á víni og við erum bara farin að fá einn geggju vín frá Grikklandi, við erum bara að fá flott vín frá Georgíu og það búið bæðast helling í Austurríki og Þýskaland og við erum bara svo ótrúlega, við bara höfum það ógeðslega gott þetta. Not gonna lie. Þannig að bara hætti það pröfið eitthvað nýtt næst þegar farið í Heiðrunu eða í aðra verslun og bara allir ykkur góðan mat, við erum í geggja lambakjöt drekkuð tjanti með því, bara glæðir. Þar hafið það. Já. Hvað ætlar þú að fá þér? Ætlar þú að tjanti? Hann ætlar að fá sér pulsu og rísling, hvað meinar þau? Bara pulsu og rísling á kallin. Ég er ekki svo vissum að aktu taktu sé með rísling á kantinum hvað er pulsu. En það er hugmynd. Í lúgunni.
Það er hugmynd og ég trademark Það er samt svo slæm hugmynd að vera að selja vín í bílalúgu, sko. Þetta er bara 7% eða eitthvað. Fáðu einu með öllu og svo eitt vínglas, takk. Já, einmitt. Bara svona pilsnerglas. Já, eða hana glösin, hafði ekki séð hana glösin með hana plastinu ofan á. Ríkalegt. Alveg. Hver með mig? Þetta er bara my version of hell. Já, Heiðrún Mjöll Jóhannesdóttir, ekki? Það passar. Já, Passar, það er rosalega gaman að fá því heimsótt til okkar. Æ, takk fyrir spjallið og sorry ef ég var ógstlega þurr og tala jarðveg og blingi. Nei, ég meina þetta er bara partur af þessu. Já, það er það. Hver? Hún skammaði. Var hún að skamma þig? Svona létt á hann. Það er nú loksins eitthvað að skamma þig. En Æ, þú ég fjast veistu af það. þínu fram með pulsuna. Eins og alltaf. Veistu það? Þetta vínpara þessa helvís pulsuðina. Bjartur minn, fólk borgar með peninga fyrir að láta skamma sig. Það er bara fegin að festa frítt. Ég trúi því. Nei, sorry, ég skammaði þig. Já, Sorry, þið eru fyrirgefð. Takk. Hérna, augskulu 3, gleymum því aldrei. Brósarænu. Já. Hvað var það, hálkubíllinn? Já, það var Já, hálkubíllinn, okkur. Ég held að við vorum saman í bíl. Sko. Já. Og þú varst enda hér. Það er nú gott. Ef við að fara í aukutíma með Bjarti þá mæli ég ekki með því. Það er með vínflösku og kantinu. Já. Hendi símanúmerið. Það er óslega fyndið svo. Og það er svo svega, hann er ekki aukennari. Við höfum það alveg á hreinu. Þetta er geggjað, super duper. Takk fyrir þetta og fáið ykkur nú eitthvað næst kafa. Já, ég gera það. Mér til heiðurs. Já, ég þarf að hlusta aftur, sko. Það er eitt vín sem ég mæli með, ég held í öllum, ég mæli með þessu í ríkinu myndböndunum mínum og það er Húve og Kamps kafað og bara algjörlega 100% semless plögg á þetta víni, það er bara stúpid gott. En fyrir fólk sem er ekki að drekka áfengt vín, ertu eitthvað að... Já, ég var aðeins gert það, en sko, krónan þarf aðeins að fara að standa sér betur. Ég meina, hún er samt að standa sig að hafa þó allavega eitthvað. Ég veit bara ýmislegt sem er í boði, sem er ekki í króninu, sko, sem er alveg ekki gott. En ég er náttúrulega að elska Sparkling 10, ég fann mér það mikið heima. Já. Og allt þetta Chateau Delish, Rosé Delish, allt það er líka rosa gott í dósinni. Fré vínir eru ógeðsleg, ekki kaupa þau. Okay. Það er hrikalega vant. Það er ógeðslega vant, ég reyndi mér þess að eld úr því það var ekki. Risotto mitt var svo perur risotto, það var hrikalega vant. Bara innilega ekki gott, sko. Ekki gott, en ef þau eru ekki í víni þá mæli ég með því og 0% vínin eru alltaf að koma til, en eins og staðan er í dag, ef þau ætla að para vín, 0% vín með einhverjum mat, það er ekki frekar Sparkling 10 frekar en 0%. Okay. Oddbirden er ekki nógu oft í búðunum. Það er að kaupa hann á netinu, ég held að sé tefíla eða eitthvað. En Oddbird er eiginlega eina 0% fröðivinni sem að mér finnst eitthvað verði á markanum í dag. Ok. Þá hafið þið það, því sem að vilja ekki hafa áfengið í aðalatriðinu. Já, en annars bara, þú veist, bara, takk fyrir mig og bara eitthvað. Bísú! Takk fyrir okkur.